pasal tha than rokpa bungsom pangana ziak tu Jacob tu lot poi val upa po anui lai taka silai mudong ani poka le lam taka chuan nui hlum te po kan ti theyang chu arualin tlangwal por zual te kha thima sapola antanga khoya tanga silai ron puang nge feiron thlok chuang nge ti po an hremeu lo sheturin an omna lai a ual au em khera hoi vual na chi ni to hek lo nunglama tolkir antum hui khom tu anom to si lo heti mek lai hian pasal tha khan zaka pa ero silai puak thrui shema sela hoi kira tum to lo malama chuan muang chang si lo man mo vut bok si lo chuan akal zela poi tlangwal te chu tolkir hantum viau ma sela kil tina tanga hual be an ni miau mai sia tlan chian na mai an shelo chuti rualin an tam em khera far zol silai le feipo chuan dai to bi khek lo le pasal tha zam ku nga ho chuan an ma aral za chuang ladam ta chu an boron ta chuta ero mi pa le mi pa chu in sam buin moi deuh taka han chet kual vel na hun a om meu to lo chet rana poi mo hle a pasal tha zam ku nga po tol son zau zavin tu ma ain nai chil tir du lo poi tlangwal te po in pom chilara la chuan an lo kol rong khop mai englai po anun chanzir bik an ni ta emoti turin an che a zai hoya mani tonga riat nau hlomin mani ming lo chal lo te pa te ming lo chal lo tok te an om de reng rengial an in ral sam ta ka poi lam din mun a thama ta zok poi lama hian pasal tha tia an chal ngai meu lo nima sela arual pui ta kil koi thiam faran thang sian khaya anti aoma ani hi pasal tha thi sena tanga chuak ani ran lo nima sela ache ero adikhle ama lu sei tlangwal an tlutam to tran mun sonan thiam hle a nai chil hunan hle bok pasal tha zam ku nga chuan chu poi tlangwal la upalo tak chu achenga hle ti amuin apan nai thuai chuta pasal tha zam ku nga chuan nai chil thutin achem po ding le veya nuai lam le alu chung zon vela chuan om zenei faran hian avai chuaka nima sela thang sian khaya tan pasal tha wai thalam lek to chem vai chua lodan a har salo tolhan han chungin alodang zela pasal tha zam ku nga poin achem la vai chuak molin abo hian abo hi aniber to ami bei mek tlangwal nau pang tak ril ruwa chuan hlauna thin lungtu atum ta emoti tur hiani nima sela chu tlangwal chuan voi khat atol hnung le chi atin malam pan chuan ron dok zoka pasal tha zam ku nga chem vai chuan nuaya chuan lumphei zavin pasal tha zam ku nga lubur chu achem phong chuan a chut sak pasal tha zam ku nga po apai nok mai thang sian khaya chuan nai le thutin a chai kual hi aniber mai poi tlangwal hian pasal tha zam ku nga chaw mel amu mai lo chuta le rang tak taka chem vai chuak vele in pasal tha zam ku nga oma chuan atlo sak ngen mai bok zui le ngalin akianga feilo let reng chu a char pa zau bok pasal tha zam ku nga thin nun zona tak feitlum moka chuna tum chi atin feiron thok chuak amu man chuta rang taka kun niamin asira chuan atol sona saimura tepo an in beina mun ron thleng to in poi lam tlan che then khat an muang ang thom dim taka nai hriau in an ron that ngawa tlan che then khat zuin an that zel bok saimura khan apia maya pasal tha zam ku nga poi tlangwalin feya chun atum lai takha awang mana
chuta asilai alo kap ruak to bok nen akiang nai loka fe chu la thua in ava kho kha ni thang sian khai ero alo tol son man tlat sai ngura chu na tal tum le chem chu hum ve in thang sian khai chu apan nai zela thang sian khai po in ama apalian thaze zu tak mai alam panaron dok chuak chu lo mu thua in a feiken chu amor zum lam ultliak zavin sai ngura veilama chuan alum phei zok thang sian khai hian sai ngura riam pani akut ding le veya ahum kha amua a veilam chu ding lam ai chuan amang thiam lo deuh zok tura nga in sai ngura veilama alum phe ni kha lum phei zuai pa in nung lama tanga rang taka amel ma ngong zona a chem vai chua tum kha ni nima sela sai ngura ero akut veilam le ding lam aman thiam dan alo in ang si khatia ama tok zonga ron dok chuak thut poi tlangwal ron lum phei zuai kha lo mu thua in a vei chem chu a hnuai lama tangin a chho vaya chuta ero thang sian khaya chal atanga atukhum thleng don chuan akak ta hloi mai athuak aron bozui hok bok thang sian khaya po sai ngura ma a kher ding lo ningat selazong poi khotluana ming cher tur hi ania nima sela apar chu ma in mithi kholam apana tulta ani heti mek lai hian khanzaka pakha an chak muala chovin an tlangwalte lusei tlangwalin an lo lam bundan chu uluk takina thira in rolatum hran lo nima sela an tlangwalte tal buai a mu chuan atha ananga ngang hle tolkhom dan turte chu ama hriat to kalo phun pui supin avei tuak hnuta sai ngura te hnung lama an ron lan le tak dan po lo mu thua in sai ngura mel mu chian a chak hle ani ang renga hriam chelek zeile in siam rem thiam ala mungai lo a che drandan mo mai chu makati ani a hnung lama chuan mita nei ta em ni ti tura nung lama tanga sa an ron tumna alo bum man si mai te chu makati hle a ama ngei po chuan a hne don lo ti chiang takina hre thei nima sela a mele ro amu chiang thei tlat lo sai ngura po du tha la a han chele tak tak chu tal tum mang ani boka a mai le om bor vel chu thisen hian a bo hu zu to hi ani ber mai poi lam din mun a tha chho viu don anga alan to lain sai ngura te an ron lang le thut kha ania poi tlang valero an du reng wang ni hau lovin daman la thalhel ve miu mai sia an tlan sia tangai ta in tiam rual ang mai nan tlan se hu mai tameron ni tolo tlangwal som ni travel tur chu an lani mel sai ngura le tlangwal te po chuan zui ve ngalin nu fual then khatero fei chuan an kholum man nima sela hlau thabar tlan chia hi chuan chan tur dang an nei le to chuang lo ti hria in an tharui nei phak bakin an tlan che to thina chutia phak mai chi po an ni mel lo tin tlan chia an ni a in thurual thei ani to hek lo an murem chan kong an zo mop hi ani per mai poi tlangwal pakhat phei chuan ui in mong zom lai apal chum mok ui pa ui lu tuk chuan chu poi pa chu clear zui vongin iwa mol ve mole ati chia chuang lova trong thei ngat selazong ati ve hial mai thei ani ku athim lek to pasal tha zam ku nga po aha to hle a thing heng chuan alo thu thluang zuara mel malaman tlan se to bok nen far zol val rual te po thu chol ve hlomin an thian thita te ruang zon na tur hlang po kar lova an buai pui zung bok sai ngura te po chuan an zui zela khua po athim chiang ta hle chuan vora chuan a hnung dewa man mo takaron tlan ve ama aya chuan muang zok chong lian a chu le hoi zukin a chiat khum zo zawa chong lian a chuan thinor wan na chian niam ni kan ma mai a son an om to nia
aron tia chuan vora chuan satel chuan ang nei lo la chuan kan phadai tong kei ang tal hian tlan te hi chak vela thatur kei aya tlan chak hi chu an tam lo te ania tin chong lian a chu ale hoile zau thin masela ama ron tlan pel fuwa tu sang chuan a chu amel zok sang chuan ala chuan pel fuwa pa in aron veinu suka chuan vora run lutuk chuan apoi tlangwal talo chuan sang chuan a zok chu a tamai sai ngura mele ro mu tura om mai lo sang chuan a chuan a ma mai apoi tlangwal tlan chia chu phathua in nung lama tang chuan a zuan thal thuai chuta chu poi tlangwal chu rek ngalin boruak kham to lo sa nen chu poi tlangwal po chu kar lova tho chamin a thi der mai sang chuan a te po an na saboka an chaw ve hle mai midang mai tur an hreto lo bok nen chulai hmuna chuan an chol taria chuan vora chuan sang chuan a le poi tlangwal lo mudun rial mai a hmuin sang chuan a chu a thi ve ta emo a ti ni ngei turani man mo takin a hnai phei ngal ni ma sela sang chuan a ero lunglen mel fe hian vana arasi in pharduai te chu alo thlir chole dau to chuan vora po an kianga chuan ron thu ve in sang chuan a chu amel le zau thin chuta sang chuan a chuan a khi siar le chor thlapui an moi ngei ke katan a han ti chan chia chong lian a ron thleng ve sang chuan a thitur chal chang thu soyamati in rang takina hnai phei ngal thinor sang chuan a khan enge soi ka farnu lo en kol ro ati em ni aron ti thuai mai sang chuan a chuan chong lian a en lo chuan du hian soingot ngai lo alo tia chuta ero an pathum chuan an nui ta hoka sai ngura ero a ma tlan poi tlangwal chu zelin anin thui to hle mai chu poi tlangwal la chu atlan sak em mai le ngal thi hlau oma kan to hi chuan du thlan tur hi awang lulai to thin zong ani si kan tha hrui nei phak bak kan nei to thina sai ngura po achak ve par hle tho mai poi tlangwal ero atlan tak zela chuan a ma maya paite ho an lo lang ta thu mai le farzol ramwal huam chung an pel thui to bok nen tin paite ho la ral thuam fam kim nen an lo dingir khup hloma chu poi tlangwal chuan paite ho a hmu in a hlim hle an hum thei tura angai ni miang zo shan ngai hau lovin thil thleng zong chu a hril fai ta veka chuta paite pasal tha pau zawunga nun rong ming thang tak mai alulak mihring dam lai hmang nge ya ai thin chu nuivar varin ani don mo chu kan mel ma ber min lo makhal tak sia chuan kan konga ha dam sop don zunia atia pau zawunga hi tuisun kho pasal tha ania tuisun khuwa hi paite kholian ber ani nge pasal tha pathum pau zawunga le khup tin para luai tin sikate an neya kan soitak angin khup tin para po hi anun rong le a ami tha to te an thi fel ma nge in an mit a kher chu asak veka chu mai ala du tok lo an beng hle sak le in chung a beng la khom te chu midang te hlawa ati ni mo a ordeu kher zel le tangal luai tin sika ero mei che chunga nun rong uchuak takani thung heng pasal tha te hi an khotan chuan muan om tak tur hi an ni a kho chunga ero mi felber ang main an nun a tha a laldu sangna po an dong cham chi ani chuti rualin raldo wa chuak thin an ni a an mel mata ne ro za ngai na an lan tir ngai lo pau zawunga chuan chu poi tlangwal chu thlek deuh he ho in poi tlangwal la bo ruak kham lo ti hriat takin ala thoko koka chuti lai takin pau zawunga chuan chu poi tlangwal chu hnung lama tanga rek thutin a hroka zai sak tamai nang ni poi mel che ho wang hian kan rambo tur po kan bo theilo pha ti na ruang po chu an thang lam kha ma chuan a the thlata da ya
Saingura khan poi tlangwal pau zavungan a hroka zai saklai kha chiang takin aron human chuta ero thil om zia hra thiam thuain rang takina kalna lama chuan akir le ta zoka pau zavunga chuan khaile hei lusei ho chu kan be sei ai da in be an nuam don ka ti kan poi ho la chuan kan kong anti ol sam hle le nga la ati zia hle mai ti in anui huwa bok chuta soi chun zom le in helai hmuna hian rei vak lo chol khomuangila khovar ma nge in far zol hi kan lu chil don ani an pasal tha te po an chaw hle dona keini ero min be sei hau lowang le arem na khan in tluzal mai don nia atia chulai hmuna chuan an ni ho po chu an tluzal ta hloma paite ho an lo lang chho le ta an chan sin tle ma zong han thai lang le ila paite ti ming an put chan hi aro pui bik than lem lo paite mun pui ma sa chu tidim khobul lok chim nuai gelgut ania ral lawang le eile bar zon konga harasat na an to ve tho thin wangin an om na mun po an chua san ani an vai chuan an chuak bik hau lo thung chung thlang tla a chuak ta te chu kal chuak te an ti maya chu paite tong chuan paite tina ani le mai bok paite tong hi hlom lian zual han soi le lokang lam zang te zang dimpi lo sau buk pui dab zar val pau tui chiap khou thak ngen nung te an ni Mizoram chunga ero te zang tong hi alar bera an man ber ani bok tui sun lal sian thua ma khan apasal thate ming than na hi ma chuanin tun ma dewa ati buai ngam ngai me lo lu sei ho chu run atum hi lo ni an rambo son ve zel an ngai miu mai sia tin poi lam an lian tual mai sia lu sei ho rambo ron trom pui an tumani satlia lova nek chu an tum hi ani ber to zok tui sun tlangwal te hi zabor vel an ron thok chuaka pasal tha huai sen le theina sang tak hruaina hnuaia ron thok chuak an ni boka an phur tlang to hle pasal tha pau zavunga le khup tin para luai tin sikate chu rol rala mi be thiam tak an nia chuti rualin ahu howero chuan ral an lama chon tam lo hle thung an lama chon meu lo ti ila kan soi sual lovang paite ho hi nam lian an ni lova tin an mun pui lam kal sana chuak ta hi an tam lutuk lo bok te zang trong mang ho thlang an tla ani deuh bera chuti rualin paite ho zinga po trong dang mang thlang tla anom venual tho mai tamero an ni hlom lo tun ma dewa chuan in dole in run ti vel hi an tam lem lo awangin an tingai meu lova doi zok an ni bik wang ni hau lovin an tam lem lo awang hian an ni aya tam le chak zok te lu sei anga lo beilet ve mai lovin an tol zela tuna ero lo tam ve le deuh to in tui sun khua po an lal ro rel thiam tak sian thua ma zara an lo lian chho ve ta hi alo ni far zol hi lu sei rambo a chuan chak lam dai do va khosa an ni a dai do va khosa zinga hian an lian ber hial ome an ni ber an ne ani ngat chuan an kiang naya kho om te chu ol sam takanor chua mai thei an in ring po ani ma na le saingura po kal zelin a thian te lo tluzal po chu awam hlol mai a thian te po chuan lo be chom luamin saingura ero an kiang a chuan a han thu chol masate te a chuta saingura chuan tuna kan om na mual let liam pia de wa son paite ho ral thuam fam kim nen an lo om reng maya khala ka ber min lo tha sak dai le nga la an ni ho po hian far zol hirun an ron tumani kho chung lam kan kam tho thuaya ngai ti hian chuang ngal mai te angu karin danin khuan te vika chuan far zol ron lu an tum nge yang
hei la zan lai ani thuai don hun kan nga lo hle nia atia chulai mun po chu an chua san ta nga la kho chung an luin tlangwal te po an larinak nak hlom mai lalmuala chuan ruang thanem tak an lo mut dula deng sur tlangwal pahni po thi zinga lo tel ve in an ni ero arang devin an lo da thung saingura chuan a kho tlangwal te kianga chuan kal na in mi thi te chu tu te nge an ni azot luama an ni po chuan thata ka lo chhon ve mai in saingura po atlangwal nun chan ta te chu thlir zui wangin alaya na ve hle mai lal ina chole ngalin lal in chunga lo thu sai ka pa po chuan alo mel ve zuk tho mai saingura chuan thu pe hel na hun a om lo ti ria in za om hle na in do na hi ala to mai don lo ni inalang farzol run tum midang an om tlat mai kan pai te ho hian farzol hi runan tumani farzol ram wal chungero an la ron dai lut lo na chuti rualin khuan te vi ka ero kan in rin lo lai tak chuwa min ron be nge yan tumani tlangwal te kan ria tir thuai ngai don atia chuta pasal tha bil lu ta chu tho thurin chu zong bo zui thuai kan ngai don ani chu ti le lal in chua san arwala tlangwal te mai ba ka khomi pui enge moza chu lal muala an la oma an kho tlangwal nun chan ta te ruang an lo kil hlomani pasal tha jam ku nga chuan saingura chu lo dil chu devin athil riat chu azot non vele a saingura po in an mel malam chu zabor vel an ni arin thu a ril ve mai bok thil dangero a riat thuilu tuk bik lo thu in alo chang maya chumi nuwa ero lal lei kalama chuan a phei ve ta zoka pasal tha bil lu ta chuan ring leng longin farzol mi puita u thuman bo thak awm tlat mai in mi hriat thiam na kan dil ni ngal sela eng kan ti ta nge ni don ni hei buaina lian tak kan nei le don ani mel kan thlan rok pa hian chin min han kam thot hlom te se atia saingura poron kal ngai devin ni kuanu poi kan soita em ni don ni tun malama min nek ngam lo pai te ho hian kan ram lu atanga min nor chua tumin kan ram wal rula riam chikim nen riabuk an sual me kani khuan te vi ka hi chuan kho chung hi an ron lun man to in karing farzol tlangwal te le deng sur tlangwal te po mel malam lo lam bun tura kan chua le mai ngai do na ni ral rel thana om lo poi ho kan lo tiang khan kan lo ti le mai tura niang deng sur tlangwal te hi farzol khodai raldan kon piadewa om mun kan lo khuarang mel malam ron lan huna ngoi rengin kan lo omanga min pel nuwa ero raldan ko na mi ten engma soisan lovin arem rem in lo sai thu mi to do na ni in silai mu in karuan nuwa ero nung lama tangin kan ron be chun zom vele ngalang kan samzial dana ani emo zan thilania mel malam kan riat theinan mani khoming kan chal lo mai don nia deng sur tlangwal te po in farzol khoming kan in chal mai don nia atia saingura hi adu hau lo pai te ho hi nam fing ve tok tak an ni ti apa kha na ril thina nun chan mai ai chuan doi jok chan changa tlan chiat an du jok fo thina ni tin an sahim na turani chuan dot soi an relova midang te kara hem thak po an ching hle thin ni in a ril thin chu sherengin tlan chuak pal an omani poin an khua in rol angalan kha adu chi alovani adoi zep wang ni hau lovin mel malam tu po ni sela lusei rambo ron chu pui zong suat mang vekatum bok nen deng sur khoming ana zong alam rik chen mai kha adu chi alovani samzial chungchang kan soya kan riat sa ma ni sela han thai koi vele zuayang samzial dana zirin in ko dana oma tu khuma samzial chu tai cheng mar antia dulian paite ti an ombok malama samzial chu rumtung rumsom
an tia poi ti na ni bok lam diklom takimo heng hi an mani in ko dan ani lova an in vu aton theva in deu so na po ani heklo chin lunga nu azofa te tha tu zinga an hriat nung ber chu thapa ani ti an oma thapa chuan fapa pathum duliana tai chenga le shum tunga aneya hemi te tha kal zel chu zofa te zo na thak zong zong hi kan ni anti duliana tha te chuan tai chenga tha te chu sam an phiar thina wangin sam phiar ho emo paite ti in an ko mai thina shum tunga tha malama samzial ho chu poi ti in an ko le mai bok tai chenga tha te chuan nung lam tu khum samzial ho chu dulian ho ti in an kova an trong po dulian trong ti in an ko maya shum tunga tha te chuan dulian ho chu mar emo mar ti in an ko ve thung ani mar na thak zong zong te po hian nung lama lu sei ho angin saman zial mai thin ni in an soi bok paite ho in sam an phiara mar le lu sei hovin tukhuma an zial le a poi hoero malama sam an zial thung ti na ni ber chu pasal tha zam ku nga po tlangwal te ho le tur chuan aron tho chuak truya lal le khon bol te nen ruang buai pui dan tur le thil dang neu an lo rel khom me kha ni a an tlangwal te po in ruang tam takara an tlangwal te ruang lo zon khomin liam pui tuar engemoza in zon ho alo ngai le zela zan lai ni to ma sela an la phumur mur hian ni ber mai pasal tha bil lu ta chuan uzam kung tun trum chu kai man le nang zong tlangwal som bor vel nen lal in le a che vel kan tlangwal te ruang le liam tuar te hi lo kil koila lo veng mai ta che atia asoi zo in nial man lovin chulai mun chu a chu asan ta nga la tlangwal te po in pasal tha bil lu ta chu an zui ve ngal bok sai ka pa po anaw thu soi a hre chiang boka ma hruai in an om na mun tur lam chu deng sur tlangwal te po chuan an pan ta hlomani hun re an la khoral lo mani om mun thewa chuan an thu far hlom to tlangwal then khat lom ngai zual te phei chuan zanria po an la bar lova an pumpo arikal tarai rai mai renga thoman hre mai lo chuan vora chu le ya chuan tluzalin arsi te chu a han bi vengia la eng hlange asakti po hriat lovin aphun ri supa chuta chong lian a chuan vora chu amu hi langa atong vai emoti in avapan nai chuan vora hasak an ngai thla chiang ta ale khi zuk hello ti hello ni chong lian a chuan zoi sap hian thinor kha eng hlange ngai atia chuan vora thung chuan eng dang ni lo ve kalunga leng ve dewani hello ti sam et chong lian a oi lo lutuk chuan ani hrep chu eng hla tak sang chemo tin chuan vora hasak chungun le zualin a han ngai thalea chuta ero than rok pa khuang choi thuma sakule sakhi an in rem na hla kha ani ti a hre chuaka chuan vora ngok zau pain ila sak hla thu chuan min ne kher mai kalunga ti leng riu ti in avato nai sura chuta le an pahni chuan an sadun tara rata rang chuan a meu poin chumi te pahni lungleng dervel chu thlirin anui ve suk tho mai oi om deuh te hian lungleng ve ula ti pa in asoral tiang mual li liayan dung thuli aleng an ti heta mariak lunglen zai ka vore tin lunglen bi athu a han rem vele a sai ngura ero athian te mu lovin achuak rule ta zala paite ho om na lama chuan kal le in arin a in an ron thok chuak har ati deuh nge ni don ni vabi thak le phota du ani chutia paite ho abi thak mek lai chuan thom danga hele tatlat mai a om na mual le lama patling phun deuh bul thoma hriani
pai te ho ero mei al rem deuh to kianga an lo tlu zal hloma an ral nor tur te chuan an lo be sei kherin an ring lo boka an thla muang deuh pawh ni mana saingura chuan tong thawm a hriat na hmun churang taka pan le thuain a fim khur hle mai hun dang zong a in fim khuranga yani zana ni a thawm atam lem lo ni ma sela pasal thanun kong zo tura cher hriam ani kher bok nen thawm di ma chuan buaina nei hran lo mual chak dewa tang chuan helin a chuk bi thei ta chuta le lu sei ti hriat reng reng tlangwal zabor vel zet an pasal tha thu kho chang lo ngai chang me te chu azuk mu thei karlova chung tlangwal te po chu si zol lam an ni tia hra thei si zol pasal tha leika pachuan kan ral rel sa tongin kan kalmayang poilam khorun tur kan ni a chuti rualin silai le man rua eng ilowa kan pache hle thung chu wang chuan kan lam tang du lo kan sipui te po kan run ve mayan ngai dong an ni mel kan sipui te run tur kan ni a in va in poi ho angin sam in zial mai don nia nu naw mi pui tlan sia tu ma be zui lo tur ani ang farzol lam hian silai som bor vel zet an kola khoya tanga an nei nge pheizong kan hrelo apoi mo lem lo boka an lalpo voi enge mozat an silai ho kan lo dil to a nima sela an phal ngang lova chaklam nor tur le kan rambo hum tur kan nia thala an tho thadu maleka keini kan chet chu angai miu mai si an ui em an silai nei sakha atok de umai nun hluta in pete ero tu ma khoi zui turan ni lo atia trong ring san lo ma sela athu sei chu afia tha hle thung sai ngura po thin rim treu chung chuan chulai mun churang takin achua san le ta zoka a thian te om na mun awa thlenin thil om zia a hril kual zunga chuta mel malam an la ron che chuak lo boka sai ngura po pasal tha bil lu ta hna thil om zia hril molin kan si zol ho hitlang wal som ni vel nen kan va chai buayanga chuta paite ho tombuk lama kan hruai lu don ani paite ho nen hian kan in do ti ranga keini ero himchina tangin mel malam chet dan uluk takin kan lo thli ranga chuta in beina zo tika keini lam kan in rol ve don nia atia far zol lam run tum ta chu chai buai turin tlangwal som ni vel po an chuak ta nga la sai ka pa ero tlangwal dangzong alo ampui don thungani sai ngura le rang chuana chuan vora le pasal tha billu ta te chuan tlangwal som ni vel hruain si zol lam chai kol turin an chuak ta nga la si zol lam ero chet chua mai an la tum bik lo paite ho nen hian mualet liam mai om ni ma sela an in hrepo ton lo ti po a chiang hle mai si zol lam hi thleng hnung zok an ni a thom dim ve ve ta chu an in hrepo ton lo hi alo ni sai ngura chuan sang chuan a chu hruain si zol ho tluk zal na lam chu an pan hna ya chuta tlangwal hnai ber pani chu hnung lama tanga an hroka zai sakin thom an chua zui ta ngei mai sai ngura chuan pakhat lu chu chok zokin mei che kianga chuan a the pheya chu vele ludang pakhat chuan pasal tha hleika panung zang aron deng dot bok an vai chuan an ding rual thot bok chuta thim deula ya tangin sai ngura chuan poi tongin mel che ho lu seirim nam chu tha vek tur ti ina han aulu lunga chuta atlan che zui bok rang chuan ale pasal tha bil lu ta le tlangwal dang te po chu thom siamin paite ho om na lama chuan an tlan che hloma si zol lam po chuan an ron zui ve mai bok pasal tha hleika pa chuan an tlangwal te chu a ko ding hloma nima sela mel malam matlan dar enge moza an om man tho mai karlova paite ho poin an thom an lo hre a chuta ero in pheng nuai ta hlomin uluk takaral rel na hun an nei to lo du reng wang ni hau lovin pasal tha hleika pale a thian sabeng thangki ma po rondok chuak vele in paite ho nen chuan an in ral sam tamai
sai ngura le midang te ero an chak muala tang chuan thom an lo ngai thla a sai ka pate po ron thleng ve le to in chung si zol le paite ho in ral sam lai chu an lo thlir ani thuero mu the ani lova van vara chiang lo ruwa in an in ral sam hi ani ber mai leika pale thangki ma po voi duai lo tang dun to an ni a an ma ding zo re ngan om lo sai ngura ero tol hnai devin thingkunga alona chuta ero chiang zokin a thlir theita reingial anin bei hnuwa po chak zok an la om thei mai lo tuma an tol lova nunglama tanga lo in sa tre rong thom hriat tur atama mani khoming chal lau thom po hriat tur a om bok paite pasal tha pau zawunga le luaitin sika khup tin parate po antal na ngang hle chuta paite pasal tha luaitin sika chuan leika pachupan na in aral chem chu avai phe fua ache ran ma wangin pasal tha leika papo atol ve hon tho mai nima sela pasal tha thluak phim leika pa ero ache sual du bi khau lo tolson zau chungin abo le thut thin luaitin sika chuan leika pa om bor chu khap chen donin aron sat kak ta duai mai chuta ero leika pa mela dang ta dai mai tol reng chu afu don lo ti hre thiamin asir ding lama chuan alum son zap chuta tho chua le pa in luaitin sikangal zona achem avai phei fua luaitin sikapo abei sei lo lutuka leika paron che thut chu lo in veng man hek lo le angal ron chok zok tu mel chu chiang takin amu thei leika papo ding vele ngalin luaitin sika thing thilai hun tha chu bo pel atum lo achema vai phe fua nima sela achem vai chu dang tu an lo om tlat khup tin para chuan pasal tha leika pachem chu ron dan sakin leika pa om zona chuan aron tlo ngenga leika pa po vut bar hong chungin leichara chuan atal khuluya khup tin para chuan bo zui thuain leika pa po theilo chuan alo in dang ve tro ka paite tlangwal dang te chuan leika pa chu anron boron tamai bok chuta ero pasal tha leika pa po in reya dai talo adar le laman ron sa uai no taka che zui tur a om mai talo khup tin para chuan ati thin dan angin leika pa mit mu chu akher chua sak le bok pasal tha thangki man aron mu athin rim lutuk chuan poisa ka nei to lo achem vai dok zokin paite tlangwal panga zet chu aron sat lum man nima sela anung lama tanga pau zawunga ron sa na chu atlin bik talo si zol lam an pasal tha pani te an thi tak nuwa ero lain za thuak ma sela tol zoka an tang lo thei talo chuta ero tlan dar huk hlomin om zenein an tlan che thei to lo arem lai a chuan an tlan chia hi ani ber mai khuwa var chhota boka ni chuak point thingkung lian tak kara tang chuan aron bi ta zau bok paite ho chuan ne na an chang ta ti po achiang hle chuti rualin an ni po an pasal tha te ti lo tlangwal somni tha zet turbak an om talo sai ngura chu alon na thingkunga tang chuan zuang thain sai ka pate om na mun chu apan le ta zoka chuta pasal tha billu ta te hne na khaile paite ho khu somni tha bak an om to lo si zol lam kha som bor vel an tlan chia in ka ria an zui point ka hello ke ni lam point hual bet ve do ni la a thang an tha lai kan chu ve thuai ngai atia far zol tlangwal te chuan ram chung an hre chiang boka paite ho om na thlang lam deuh chu panin an ron tuam chho don ti po achiang deng sur tlangwal te ero inzar pharin paite ho chu an hual ngal bok sai ngura chuan an in rem felta mo tia paite ho om na lam chu apan ta a paite pasal tha le tlangwal te po chuan chiang takin an lo mu thei an mel malame moti in ron bo hu kan tuma tlangwal panga lai an ron dok chuak
chuta ero kil tina tangin silai aron puaka chung paite tlangwal panga te po chu hlom zui nok hlomin midang tuma anron cha chuak ngam tolo hual be an ni ti anin hre chiang ta boka chulai hmuna chuan an dingoi thuap bok saingu ra chuan nangni ho hian lu seiram bo ron chu pui intum ti na em ni in local na lama kir le ro hun tha tun ba ka siam don lo cheu ti hriang cheu atia chuta paite pasal tha khup tin para chuan atamai mai chuan din hun tha zo ka din hi chuan tong huai ol du viavania mi in bei buailai rem chang lo zonga mi doi ze ber anga chet ron lakhi karil rem zong ani velo mi pa in omani chuan min han ma chon ulati nia atia saingu ra chuan atal tum le chema phora kha in la tlem chiat lo kha than rok pa ma hian adu apiang ron nai ta cheu tunge kani chuin hret huai do ne atia khup tin para bok chuan midang an lo in rol le siange i thil tum hi adoi zep thlang ma lo mo ti na ron chang let vele saingu ra thung chuan midang an in rol lo tur thu shilin ading kak zui ha tabok chuta ero du than tur dang nei talo chu saingu ra lama chuan paite pasal tha khup tin para chu aron dok chuak zok ache ran na ron ma chuan le ngei atum ru hle ti po achiang saingu ra ero khup tin para che tho dan lo mu zuai to tu ani a khup tin para chem ron vai chua ban vai nuai a chuan kun phei zavin atal tum ngai mai chuan khup tin para lu bur chu nung lama tangin avuak saka khup tin para lu ru ke ri po ari ring hle leichara chuan athing tum tluk ta dup mai chu vele pau zavung chu aron dok chuak puat saingu ra chuan lo nai thutin pau zavunga chem vai chua chu ave chem chuan lo la levin a ngonga chuan abanin are saka athing zui nok bok saingu ra chuan than rok pa ma a hian tuma anding rei thei ngai hleinem ti pa in a han thing le noka pau zavunga meu po azoi ta nok ni miang a chem po chu a thau zui ta bok paite tlangwal te chuan engma an soi to lo anding mol top chuta saingu ra chuan in hriam zong khada thaula helai mun hi rang takin chua san nga lang cheu than rok pa hian lu sei tlang op khua aveng him reng don ti thei hil suang cheu le pek aum le ni zongin in tha te zong hi ka suat rem vekang atia paite tlangwal ladam om chun te po kir le hlomin farzol le deng sur tlangwal te po ron chuak hlomin pasal tha bil lu ta chuan khaile khochung lama ti tur ma ba kan nga hle a chu wangin ke ni po toy khumuang lovin kan chu angai atia an chuak ta nga la ni farzol khochung an thlen nuwa ero lal le khon bol pasal tha le wal upa te chu thubial lain farzol lal zada la chuan kan zadeng ho chu anron in rolamo tina pasal tha bil lu ta chu amel zawa amit mengpo athi ram hle mai bil lu ta chuan lalpa adik ngai mai kan zadeng ho nge an ni anlal supui lian na hian enge angai tu ka thathiam chialo atia lal zada la chuan man deuh to khan tum ni vel emo chu palai ang reng anron tira khochunga kan silai kol min ron di lani engata na man nge andu ti ka zo in chan na mu mal min pe theilo ani na taka chuan heng zadeng ho nen ngat phei hi chuan in ti chatur kan nilova unau kan ni chuti rualin min naw ma hi ka du lo keini farzol hian chak poile sukteron lian tur voi enge moza kan lo do dai to a kan pasal tha te zara voin ni thleng hian kan khua po alading rengani hi tun hnaya anron lian chho ve dewa min ron ngam tama ma ni hi paite hola engtik lain nge min ron be ngam tak ti po hriat ani lo keini lampo kan mit le beng kan sitreng angai don ani hi atia pasal tha zam ku nga chuan lalpa
tunin do na hian kan tlangwal somthum tha zet chu kan chan ani tuna hian tlangwal zabor chu kan la om ve a chuti rualin hliampui tur po sombor chu an om ve tho inarin om tun din huna chun khoven him na hi kan tho angai don ni inalang tin kan rambo po kan thlak angai chho mai to do na ramdang kan zuana hun chho to don tho tina ni kan leilungin dak lama pan vezel boknen thurel turala tam khom mai atia saingura chuan engpo ni sela bungzol lam chu anla him tura kangaya nangni lam hidai do lama khodin indu miau mai sia lusei rambo hum konga maruai tu inni sherengin nangma ni mayaral bo tum mai lo turin kadu chewa deng sur khuwa hi kan tlan chedon lova an rambo kan chu pui bik lo min ron nek chua tuman omani chuan thi thlengin kan lo ma chon mai tur la ni kan thate zalen le thamuang taka an la ron khosak theinan he ram hi kan humanga yani atia khon bol te point thil engemo an soi chun zom ve bok heti mek lai hian si zol tlangwal engemo za an tlan chia khani a tin paite lam le poi lam po tlan chia an om nual than rok pa mingmol mai chu an soi duwa an pasal tha te suat rem tu a nga in a ming ringot po chu an rap to zok hle ani si zol lal ina ero khon bol te an ti ti khom naka an tlangwal thuron thlen chuan a thong hle nimo mathar lak dan tur an hremai lo si zol tlangwal te khan far zol lam thil ti engma an hrelowa chuti rualin lal suk puiliana ero angai tu na buai hle atlangwal ron tlan che ho pakhat hne na chuan chu poi tong an mangin ti sia an samzial dana ero poi an ni mel si lo thil fel hlel engemaw chu aom nge yawani mel si ve atia chu tlangwal chuan soi mai tur a hrelo a hriat zong chu a hril fai di vek to ani chuta khon bol pakhat chuan lalpa hei tlangwal za ve kan chan thua kan ide umaya hun tha kan nga le hlek chu angai don ani mel chuti lain rol ralin emo kan then omram te silai le eng ilo vai khom tumila i u nau pa loi thang lal duliana po kan bemai turlani atia khon bol pakhat chuan rot na ron siam vele in lalpa kei ka ngai dan ka han thlasik mau pu ave phong mai teang man deuh to khan bom zo lam hian tun ma dewalu sei tlang op khuwa te zinga kholian ber ni akan ngai thin deng sur chuan runa ne inan op zui bok nima sela tuna hian khual thu thanga tanga ka hriat danin deng sur lal fapa hian bom zo lal fapa ni thin rual hle khat hat le in an khuwa po ala let le to antia an nilam hi khochung in rel bol na le thil eng ilowa an in din thar meka tin an lal fapa apa ai o tu ni an soi thlan rok pa an ti thin hi theina sang tak chu ni ma sela akum chir ala tam lova tin kho house tak an ni awangin an ni lam hi kan run hlo tling ani ngat chuan ati zia don e mai atia lal suk puiliana chuan deng sur lam mo ni e zol nuam ti ming cho in rual hle khan aup chun zom ta khani a chutia sai do la fa ten an khuwa an la let le ani ngat chuan tun hun hi beyan nom hun lai tak tur chu ani ngei mai chuti rualin hun tha ero kan zon thia mangai don hle ani kan pasal tha pani kan chan tlat maya tin kan tlangwal engemoza kan chan boknen mathar lak chu du viau maila tun din huna chuan ngoi kan chu photang fur pui kan ma chon thuai don hun tha aron in her chuak tura ngayang atia poi khotang rual te po ti ngai na hrelovin an omri ta phot chu ani mel chuti rualin fan ai hole kolbem hoero eng tilovin an la om ve renga kolbem lal khan bom zo lama lamkal atir khani a lalngal ranga ero ngoyala chu tlat thatak chuan thu a thla ve nge ya
chuti rualin che chu mai ro atum bik lo lal ngal ranga hian pasal tha huai sen tak a kho chunga a chalu to a herzol pasal tha khup durale phaizol pasal tha than seya a chalut khani chuti rualin bom zola mero beng chiranin an khosa a farzol lamin run an tok ti po tlang kamatangin an shevele nima sela in rol hunani lo ti shethiamin khothar zuan lam chu an on ri ta zo kani chunzom le zel tur